YouTubers ho hithei ahile, inam mite uvin thina hin to teng uva ahile upload ding kichu katho da uvin. Ahi, inam mi thina chu en sum holna aman ding hipoi a. Ateng ahile kasei nom pen khat chu hi ahile, WhatsApp a imi thengse umna a khu thi mang ho jong kiseipeh to nom leu kiseipeh to hitin, ahivangin Facebook dung YouTube dung a khun post bol da ute ti chu kahin sei nom e. Chu Facebook ngang khu jat dang tamtah hong galmite hong tamtah um ahin. Teng YouTube lang tima chu ahin hi chun. Chu hi post le le ji da pou hite, YouTube ho, Facebook ho post bol bol ji da pou hite ji chu. Amaho chun ithi man het leu kipah diu hin, min einoise diu hin na chong geldoh ngai a. Kei jong YouTube kakhon hi vanga ithi man na khatvei cha kapost sa poi na ve uvin chu chi. Mi noise channa bou ahi, chu chun kihet diu ahi. Sum du lheh jong le hen, hichu ahi, inam mi thina man na ahi sum hol ngai poi, chu kahin phondoh hin. Nalunghang nom vang nalunghang tahin kho kasa deh e. Hello, YouTuber ho, na kingai uvin. Nanam mi thina chu nang sum hol ding hipoi na, jeh chun lungset tah in content dang dang kisem uvin lang. Inam mi khat thi aman na ho chu hithei ahile upload ding kichu katho da uvin. Hithei ahile WhatsApp a khu, eiho thengse group ho a khu chu thot u hitin, hithei le Facebook dung ho in jong chu hi thot le le da utin, YouTube ho in jong thot da jeng u hite, upload da jeng u hite ti chu kahin ti mun ahi ve. Inam mi thina khat chu en sum holna aman kho ngai poi chu kahin seipeh nom mun ahi. Na ngaida nom leu ngaida tauvin kho kasa poi. Kei jong YouTube hong kahin tuni chana hi. Inam mi thi le man ho kiti hi kei YouTube a ka upload kha lou jeng hi. O chu kihe nu.